Echa All India Radio Itanagar Dibrugarh. Mawala 26 manulini etani jete chikya hola keji ilomikhu. Etani panchayat ne municipal election ma chi wards 60 ga ma Pasighat municipal body election ma wards 3 ma he wards 4 BJP me anem bakha, aido wards 2 he Congress me egam bakha. BJP former Pasighat Municipal Council Chief Kaling Doruk aidone ichibi manga me BJP mane anegam bakha. Itanagar machi panchayat ne municipal corporation machi he mo thukoga kha. Aido Itanagar machi he aha moha 4000 ne 401 gram panchayat seats ma 99 zilla parishad imu demagai gangane nominate bachikha. Aido 1402 GP seats. Aido 441 zilla parishad constituents me demaga lachikha. Lower Dibang Valley District Roing ma ZPM seats he NPP machi candidate Mr. Komji Linggi me anem bakha. Buni Prime Minister Narendra Modi me digital 16,000 crore 4 aidone 9 crore 90 joga iga gebane program aloha adoma CM Pema Khandu aidone 250 joga iga alombo me Pasighat ma PM Kisan Samman Nidhi Yojana lane program akhaga adoma jimbega bakha. Ado echa duma CM Pema Khandu mela me 93,000 done 290 joga iga state machi alombo he echa PM Kisan Samman Nidhi Yojana he ma khipaga dalane lawakha. Ado une me 94 aro chipu tano joga dalane bui lawakha. Arunachal Pradesh ma buni 16 corona mingi pragana bama melo changa kha. Arunachal Pradesh ma echa holiba 16,454 pragana bama recovery rate he 93.65% pe bakha. Aido 463 praga jimi 54 siga bakha. Prime Minister Narendra Modi me nu achi Mann Ki Baat he All India Radio ma aneya anama 11 baje aloso la yowakha. Ado echa program he Doordarshan, AIR News website www.newsonair.com aidone mobile app emu ma la yowakha. Khadi ne Village Industry Commission Chairman Vicky Saxena me buni Sangbo atiko Tawang ma Monpa imu alombochi handmade paper industry alopeha bakha. Mr. Saxena mela me Arunachal Pradesh ma ame ha duda aidone pra ane ame ha alogeyo Arunachal Pradesh he India atika kokoma asi ha yauda lane lawakha. Aido so ne ume Arunachal Pradesh atika kokoma agarbatti ajiga iga alope hauda lane lawakha. Aido echa agarbatti ajiga alope geyo me ajo me ngajiga iga alombo gebane tando prauda lane lawakha. Ado Union Health Minister Dr. Harsh Vardhan me la me India machi government me corona machi vaccine so ne alau chi punjoga ma echa vaccine he 30 crore imu gebane aidone keba health workers, frontline workers, aido sanitation staffs keba gebane dalane lawakha. Etani jetu chikya ho aima ondobai. Ajo nunu hano dondo iba. Miru pinyu mo hanone iga. chi dulombo ma. Lunuga araga kesame tando kela tola uji dulombo ma. Iru inyumo hanone iga lake loke nanu amungago. Iru inyu. Lunuga araga kesame tando kela tola uji dulombo ma. Iru inyumo hanone iga lake loke nanu amungago. Iru inyu. Iru inyumo hanone.